ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯏꯇꯣꯞ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBS ꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯅꯖꯔꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ 이라이 ngasi디 masado atu tauduna ising soknabani haidana makutta sanabu lama pairaga khongthangdo launa thangduna lakpana khulgi sauraba pukhri adudagi ising sokduna prap amuk halakpada pukhri adugi manakta lairiba sauraba lampak adugi kasil oirap tawadu aida khongpham sahudraduna sanabundune kaine uppagatu shalam Maduda laisabi macha mahakna hangang macha amagumna hauna kapi adubu manaktuda kanamta laitabana mahakna kaplibadu kana tadi adubu mi laitiga thawaida khai makhonga thindana kappa yaba kaplunlaga sanabuldo paikhattuna haugatke tawada sanabulduna nansinduna lairamba nashomama uri madu hek ubada peri tauramba gadu phakiduna nashomdubu tapna khungattuna munna shumiyengli ashuki matik phajakraba lai makhan shuwa makhai semlaba piktak tauba magul laiba itek na phajariba nashomdu ubada mashada mi hauba apama phaurai adubu nashomdu di semba kuidriba mana itek na lairambaduda kana gumbadagi soiduna tahoba oiramgani khanduna lamhangdugi akoibada makokto laidana kana lai haiduna yenglamlaga nashomdu kana ukhini matagum phanekto de yepchal aduga fuk hagattuna sanabundo paire hairaga pukhridudagi ising amuk nanghauroi matagum soktuna sensat tawduna mayom tamna lai ahan batu sanbaduda ising adudi haidokrabanina anirak shuna soklibani mahangna adumna lakpaduda magi tungdagi nipa amana Kaidore, aduk thuna satlibaduna tarakliba nipadugi khonjelduda mayum tamna pakhatna lakliba iraidi masadu khangpre khangladuna mamaidu fat onthori adubu laikai gi mabung thokpa tomthil oiduna lairambaduda masadu phatharaga hairi as ta tomthil aidi na soma punaga tanaraklabra khallure pakhatlure he hairakliba waduda tomthil di ingangakna Kanai na som no hai shibo nangdi na som su sindana kaisuna te da ta tomthin noi di la yamna satai nya aidi na som yamna pami adugi hangbani da amata sempirakera kari su koidana nipa aduda na som semekera kaina ga hairak paduda tomthil di nok fet ka tawraga nangna bu pamadi nya semakene kai laina ipam bamge iraina na som bu oiradi yaye Aisa leko hairamduna hannaga yenglamda parap setkri magi mataududa tomthildi adumak nok fet tawni yengduna lehawi adubu iraina makhoigi thongalda changkrabadudadi masu mamai laidana setke tawbada iraina amuk sen thoraktuna lawrai ta tomthil aidi ta khelaina ipam pame adu oina semauko haidana mi laitega amatta yengduna kanne hektak lawramlaga magi paukhunga ngaidana amuk sangri magi asigum laba matawasi tomthinna phajana khang aduna ka hena ngakpadi oidi hena do mondanu ngaina mahaksu mayum tamna setki iraina makhutna mana mana khulakpa na somdo paire hairaga makhutna mana makhwangda purak iba sanabu ladu konduna changlakpaduda macha halakpa ngairam liberita na uraduna he masi yengone he Ngasaidagi satkibabu hausikta halaini sa aina suugi haibagasu yada khai napa halakpada nang leiramdrabadine aingonda kayam ngangi se nang khangdrabro thuna law mamana sumangda leplaga leirambaduda iraidi mahakna khulakliba nachomdo mamada utki khandana harau ima yengusi se aina ne a hairaga amukasu tulasi bongaduda makhongna loksandana sanabudune kaini tusali machagi mataududa ritadi
Sauna leptuna lairambadagi pakhatna masagi manak tamna sensilatuna hugatpi aduga masilda sungangai imagi bema nang sibu kadom thoktu nui mabo ashuk sauna lairiba tulisi bonga sibu hek udana nakhongduna lausindana tusaliba tulasi bonga sida nangbu pharibra haibanida hanna tunaga sungyeng hek yengdaba as aidi nangko ngasaina lampakta tusiluba adugi makhongdu naduna lairingai duda amuka tusinbadudadi hena nara male mamada kolaga kanda kapani magi khukab aduda ritana hai tumi layuko nang kapinina atu nane ibem sa hoibo taramani nang na kapido angang sunati laisabi pharabani adubo handeko nang ngaubo kai gyan chungta hektade na thanta yawo se atu bada sire kaina mayamna haina doriko ai tumi layuka kun taningde nakonga segai dore ai mamana hairiba gadu tadana iraidi kanna kaplaga mayomda sangre aduk shauraba mahakna mamada kedana ashoka mapi maroldu hongdoklaga magi kada ngasai mana khulakiba na shomdubu yengduna lairingai tanjadudan magi kagi thongdo kanagumba amana tapna thilakpagi makhol tabaduda sango kaino thong thindra so yenguni raina haidana nasomdu yengangi haidana mamaidu laithore adubu kanamta dilairamdi maduda ingangakna kanano hausik thong thilaiduna haidana akoibaduda sum yenglamlaga thoklakpada mamana sakhumda ensang siamduna lairambadu ubada mamagi manakta sangsilaga ima raina la ambro ritana kaino ne raina di ngarang natrane magi luhonglamdaigi mamagi mapamda sa kauri haidana satkibadubo nangbu kaurabro ai khoida lakpada hairamdaina iraina as sumini kaururi ritana kauni nangdi tu yeng namanabi hoidinya mi mayum phawa pankidore aduga nangna haujik phawba angang masagumna phachina setpa phawba hek haiti tu sandoida tawraga lei haibani iraina is yareba ngasigi anira khaktadubu masagi waduda ingakakna ritana kari haiba anirak haiba kadaida amuktu selurwa nangbo nangi khukaptu miya magdaga tawrabra haibani ne iraina as taude me tali adoima yengone sina somse phajadra hairaga makhutna ngasaidigi chena pairiba na somdu mamadi yengali madu ubadari tadi na somdu da munne yenglaga haima ibema nangdi side kadaidagino anthokna phajakreda magul laikreda nangna semi bro sibo kadaidino iraina nateda khula ine yamna phajai ko ima ritan nangdi kaide khula iba aina khalini nangna semana somna siyongna phajadawna teba iraina lampakte khula iba aduga ne aina khullaga ne yum yongna ba sela ini mina tanara kadra kanna sela ini pakatana masagi mataududa nokladuna is kamai tawni adudia nasoma pu adunaga laklaga nangbu pharaga pukhrade imadi mangjare kanba sungam hauda nang adum phaki tamnine shalwaso thonga do amukta lonsiluso kana ga laki yemu mamana laknarakpaduda iraina suklaga is la aroye ngasai aina khunbado kanam tu haude khangbra ritana o phare naba shulani ima sak thongba haurage nangyen sangsi siamba loisalauko iraisu hoi haidana nasomdo paire hairaga magi kagi phamung manakte lairiba tebal machaduda phajana thanamlaga mamagi mateng pangnabani haidana sakhum tamna chakri mana adomna kadudagi hek thokibaga nasomdo masi lengdana masa mathanta tebaldugi makhada taki ashumna iraigi mapa shawushu halaktuna makhoi ahum punna sakshari aduga ritana mapalda kolik phenglibado iraina mamagi manakta phamlaga sangli shawushu sakhumna phamduna radio taaduna lairingai matamduda iraina famna khoigi hena kha lairiba domda yengakpada amamba marak aduda kanagumba amana masapumba tasinduna phammaga laibagi mami ama uri
ꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯏꯔꯩꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯆꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯄꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ. ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯩꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯤꯇꯥꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯔꯤꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ. ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦꯗꯀꯣ. ꯆꯪꯉꯨꯆꯣ, ꯅꯪ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯣ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒ ꯂꯩꯔꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯨ." ꯏꯔꯩꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯩꯔꯤꯕꯒꯗꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯨꯏꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ khara wang mafamdagi yenglakpani. Asum mangonda yengduna leibaduna masado kirakladuna mamada. Ima sida mukta yengutu haidana makutil. Mana hairiba adomda ritana yengbadadi karishu udi. Hena dum sauna mangonda onsinduna serei. Nangko aibu amuki hangi kaina tawine sha. Shangoso nang haidana sairaga tan silakbaduda saubana. Ibema lau lau ipada hairu lau kari tauraba. Karigino nang nungdang sida kolik thadaribadubo. Ipadi khangpre khangdana lek thagi tauredana. Noi khajik tangai ko aibu doctor da puram dauba. Adubu lekti lek tha hogdredana. Amuk tanga thadar adhine soidana a doctor yauradawni. Iraina mapagi manakta famduna mana ukriba singdutam. Adu saubadi hoi hoi haidana adumaktari. Wakhaldadi masana punguda uba oirangani haidana karisu hena khanjiludi. Shakum maduda mapa masana sanariba linariba wadu tabada mapalda kolik samliba ritana. Tawishi yengune mapa masasap hetmanay yumlun kairo namanaga nakna layramdaba se phakreda. Natradi isana amuk kapatabada mi loina makhangaradaw potnida. Makoy yumsi ingkol samban marang kaina sauna layba yum ama oibana yumlo nabaga khara adum lapne. Makoy gini haibada sagay na tay kana laytri. Yum hongna kibada makoy khakta ngayrabani. Adubu saubadi mapa mamana thambiramba ingkol ni haidana adumak hausik su layribani. Makoygi masasu iray khaktani. Aduna angang oiringaydigi kethok mapokni yolakpan. Laisabi macha pharabasi phauba mama mapada adumak kena layribani. Saubana thika khara tauduna makoygi imungsi hena nungaybamak oidrabasu lemna pana hingba imungama oi. Adugi sumathakta migi awabada mateng panganba puksen sauba imungama oibana. Laikai miyam na makoybu asuki matik nungsi. Adubu mi haiba sidi min. Makoy na nungayba uraga kalakpa nungsidaba misu adumak layribani. Asumna karangang na karasay na tauduna hausik titengsilakli. Masama-sagi kada tumbasang nari. Adubu iray na sanglakpada mahak na ngasay tanamba na sumado layramdabaduda kadayde laikri hayda na tirakpada. Makada taaduna layramle. Madubu tap na kungatuna nasomduda mamit kupta na yengduna masilda tap na solay. Asyeng ba yam na pajaye sinasomse yengi kay supende hayeng hangsiti kang krani yam na pamuida as kang dana ba ising da haplagadum tamgida hayda na fuk hawalaga shakomdagi ising kara puraktuna diabalduda tame. Aduga nasomdubu hapsinduna tanamlaba matungda masyu pamung kakatuna tungkri. Ahingi pung baro sapchana tabaduda. Nasomdu kanagomba amana isingdudagi laukhat ki haiduna tawbugum. Isingdu lengbagi makoltay.
Adubu iraidi makhondo karisu tadana adom tumli. Adubu nashom adu haptuna thamliba isingdudi kanagumba amana itattatana lengbagumna makhol tari. Ashumna makholdo leptuna tarakpada iraisu tumlambadagi mikap thoglaktuna haifettang yenglakpadadi magi famung adugi mamang muktada kanagumi nupi amana chumdring leptuna nashomduda munni yengnaga lairambada ubada afinga fai oina khangau hawgalai. Adu mahakna hawgatlaga mamit mana lauthokhtuna yenglakpadadi nashomdubu haptuna thamliba isingdo tebaldudagi makhada khangta tarakhi. Ahingi matam oibana tarakpagi makholdusu ashuki matik hauna tari. Iraidi masado pakhatpane kaini khangduna mamit usilaga kanna lawi. Masagi kadagi tarakliba ahuba makholaduda atopa kaamada tumnuna lairamba mama mapasu hawgatlaga chelaptuna iraida kari taure haiduna hangli. Adubu iraidi masado pakhatna kibagi mawongda lairambadudha mamana sangsinduna hangi. Kaidoragene nangba ahingsida adukana lauribadi ibema. Shawana makhada taaduna lairiba nashomaduga isingadugasu haidoktuna lairibadu uraduna haima asi tarakpagi oire nangna khanglibadudi kaisu tawdese ising khara haidokpani haima kadaidagi nashomno sidia onthokna magul laikhreda nagna nahan makhai siamba nashom singdagi sin iphayek phajaini bema isadia nashom siemaka se haikhreda laisabi pharedana isadia Ritana se ima laise nangna tumu baduda ne ahubu makhol tabaduda khangbo oirangmani se kaisu tawde iraidi tasengna mahang ukhiba saktam baduda kibani dubu mamaga mapagana ingthijana thembirambadudadi masado pakhatpa pharaduna ima ngasidi aiga tumase Rita su hoi tumasi saubasu tumu namana sane ningthijana tuminaroko airamnaga adumak masu magi famungda sangdana tumkhre iraisu mamana manakta lairabanina karisu khannana adumak tumkhirami saubana makhadagi khungattuna tebal mathakta ningthijana thanamlaba nasomdudi amuksu masi lengdana makhada takri aduga kanagumba amana khangsing singkhibagumna makhoina tumliba kang khadugi makhada singsinki tauriba singadudi famungda tumnuna lairiba mama masanadi uhaudredo no ngalei ritadi yahau nganna hauduna imungi thaba ingkhang tawkri sawa su machagi tan laiba chatkri adubu iraidi hausik phauba ningaidana tumli adumna mahakna tumlingai tanjadudani magi makokta miyoi amana tapna nalakpugumna masada phawi Anjin adumna sum nalakpadudadi hainadraduna masado lenglaga hawatke tawringai mapandagi mama Ritana hawatlo thengli haidana laurakpagi makholdo tabada asai makhai magi makokta nalamlibado kanano haidana mamit khangpang pangthoktuna yengai adubu kanashu lairamdi maduda masado ising singnaba amadi phawi manadi ngasaidagi mahaki makokta nalaklibado mamana ni haidana khalluban adubu oiramdrabadudadi haifet jingnaba phawrabashu ayu oibana kibadi phawrodi aduna hawgatlagi haidana famungdudagi kumtharakpadadi makhara takrabana somado ngarang mahang isingda tingduna thanambaduga chap manana hausiksu ising aduda tingduna lairami adubu mamana tawbiriboi oirambani khalladuna hawgatlaga masamu wadu singdokri matamdi asum haukhibana numidang wairamgi matamamu oisilakadori ngasidi ising sokpa setpado mamana oina chatlagi haidana chatkri saubasu thabak ama sathokringai matamni yum maduda irai mathanta sakhu maduda haisadana lairingai tanjadudani magi kadagi nipiya mana wa ngangbagi makhol tari adubu tariba makholadu mamagi dinati maduda haisaram libadu leplaga magi kada lairiba nipisi kanano haidana prak lakpada
Kado yauramdai khajikta ngairaba matam maduda magi kagi thongdo manungdagi kanagumba amana kam launa thingjelai. Tawrakliba mawong aduda iraidi khangpre khangduna makhada phamthai. Aduga amuk fuk hawgalaklaga kagi thongdo khangang hangdoktuna kana lay haidana yengai. Adubu kanashu layramdi. Tauriba matawashida masado akibadi phawrakli. Adumna mahakna magi kagi akoibaduda koyeng yengtuna layringai tanja simaktada magi tiyabal thariba mapaduda paliba thongnawdudagi nungsit asaba ma kanna khangjit sisilaktuna layriba nasomda paithoklaga iraina layriba adomda paisilai. Matawduda nasomdo masada pandringai makhutna tap oi. Adubu mahangna nasomdo hek makhutna thiengbaga kanagumba amana mahaki makhut paidana singlakpagumna thongna uromda khangsing singsalai. Adumna kanna singlakpadudadi masado ngakpa ngamhodraduna tiabalduda yaisali. Adumna laubagi makhol tabada ising soklaga halaklibi mamana mapandagi kaidoragine nangbo tururabro amo. Mamagi makhondo tabada iraidi masado kiba phawraktuna mapanda mamagi manaktamna senthoraktuna mangonda hausik tawkriba singado loinamaktam. Adubu ritadi masagi mathongsadaba matawsingduda angang oiduna wakhalda pangkhanda khanjilibani haiduna khandokli. Karishu tawroshi hausikti ima lakledana kiruno nungdang sunattana karigi kidoino haidana masabu thiemli. Adubu iraidi tasengna masada akiba phawrabani. Hausikti mathanta laitrabanina kibado phasilaga mamaga imungda sangminaraktuna imungi thabak tawbada mateng pangkre. Tapna matamdi haukhiduna numidangi matam yaurakli. Ngasidi sangan sathoktuna sakhomna mai thagatlaga tektuna lai. Ingtham tha khara sang silaklaba matam oibana mai tikpa yamna nungaiba matam haibado oi. Asumna wari watai kaya masana sanadana mai tiklingai. Ngasay mangonda tawrakiba singdo iray na mapa sawbada sutam. Adubu sawbasu adu mangay masana mangaw tibani na tawriba oiramgani khali. Adubu iray dadi kigano imungda kiba fati haidana tembiri asumna layringay tanjaduda. Iray na makoygi sakum madugi sangpham oiriba thongaduda kanagumba amana mahakpu lumduna yenglamnaga shat amuk laisinkhibagum haifet wawi. Matawduda karino haidana khanduna layringai amukkasu hanna mamit amana mangonda siyaktaduna yenglakliba ubada hantak mukti phamlambadagi fuk hawgattuna thong layriba adomda sangsili. Mamaga mapaga nadi mana hawgatkhribadu urabasu karisu khalludi. Adubu iray na thongdugi marumda laisinkribado karino haidana fat yenglakpadadi kasinduda karisu layba udi. Maduda amuk wakhalna oiraba sala khanduna mamaidu laithoktuna satkige tawbaga. Kasindudagi nipi ama famduna layramlaga magi mamangda yamna nakna fat lawna lephalai. Madu hek ubada kanna lauduna iray mama mapagi manaktamna sensilai. Magi matawduda sawbana hay kaidawribi ma adu kanna lauribadi nangbu kaidawragine. Mana hausik ukhiba sakta maduda iraidi masadu kikibana niktuna mapagi matungda lotuna lay. Wa matangangdana thak niktuna layriba masagi matawduda ritana sangsinduna themjali. Makoyna panayamna kanna hanglabasu hausik phawba iraidi masado bakatpa phatraduna karisu komdana lay. Magi adugumlaba mawong aduda sawbana singnaba amaga loynana sangsinduna ngasay iray ni yengkiba thongaduda yengbada kanano khangdaba nipigi saban manba angaw pa fijol setpa masamna laybakta taduna masapumba tasilaga famduna layriba matawaduda mashi uri. Madu hek ubada ahal oizay haybatani masada sway hek lawi. Adubo kari mawong no kanduna mahak mana uriba nipidugi manaktamna sangsinduna yengge tawbadadi. Nipido magi mamang magtada mangkre. Punsida amukta udriba matawdu ubada masapumba kiba na yom labasu masagi mamangdadi utok ningdraduna
chakhum lomda prap prap changaklaga magi nupidi ingit tawduna iraibu mahaki ka tamna purakle hausik phawbi iraidi masadu kiba handi mamit mangna ukraba matau oibana masadu kiba handriban chabu famungda intijen hiphallaba ngehaki matungdadi iraisu isi sina tumthakri masana tumkhre he khangbaga shawbana mahaki nupiri tada hausik ukhiba singadu tammi madu hekta bada ngasai makai karisu khalam dabari tado hausikti masadu kiba singnaba faurakladuna mapuroi bada pakhatna amukka hangi ashembra nangna hairibadugo adudi kamdawniya kamaina tawrakliba zatno aidi onthongna kikreda ngasai makai nasana haibaduda aidi thajarudabani adubu kamaina tawri zatno ba sukkuini yumsida leirakpasibu asiguma matawdi amukta thengnajadri aidi shawbasu matha sana makokto pairaga aisu khangdri aina angang oiringaidigi asigo mongdi yumsida amuk fawba thengnadri adubu amubu oiri yumsida kainomdi tawri kainomdi leiri aduna amaibi amadi tanadaba yararoi hayeng phawba ngairasi nong hek ngan baga ai khoi laikai gi amaiba pibarel kaururagi mangwonda yengalasi rita su hausikti masadu iki kirakle tasengna madi mamit no fawdi natti adubu tariba pawduda masadu pangki de kijaribani ashumna iraina tumlibadugi manakta matai manau anido wakhal laitada matha shana lairingi matamduda kadugi tebal mathaka thamliba NACHOMDO masa mathanta masileng jeraktuna sap yungduna lai tawriba matawdu shawbadi tebalduda matung onchanduna famduna laibana udi adubu ritadi iraigi manak phamung aduda famduna laibana NACHOMDuna masa mathanta karimata ngaktana sap yungna lairibadu ubada mamit lauthokduna yengi mana adumna munni yengningai tanja adumaktada NACHOMDO kanagumba amana paikhatlaga sanabagumna malangda paikhattuna pheri haiduna lairi matawduda ritana amuktang kanna lauraga shawbada yengu haidana kina makuthil ikhang khangawduna tawrakliba magi nupigi matawduda tuminna famduna lairamba shawusu ikhang khangduna maning onthokduna yengbadadi mashi ui NACHOMDuna malangda naito mathan paiduna lairibado mangda fawba ubada ngaklagadaba thawdok ado taibang mitmang maktada uraba sidadi masado pakatpana ngawkhiduna kari tawni khangda makhoini makkina NACHOMDuda angakpa amaga loinana yengtuna lairingi NACHOMDudagi nipi amagi akiba khonjel khakna launa pinana kappagi makhol tarakle tariba kiraba khonjelduda taba ngamdraduna makhoi ani manakong menshanduna makhada phamtharaga masata sinduna lairingai tumduna lairambe iraisu nipi amana ningamna kappagi makhol hek tabada tumlambadagi masado fuk hawulaktuna mamit aduna NACHOMDuda yenglaga famungdagi kumtharaktuna NACHOMDo makhutna ta pairaga manada sinkri adumna mahakna NACHOMna manada hek sinkibaga kaplamba nipi adugi khonjeldo chaplepri taram liba makhola duna lekhibaduda shawbaga ritagana mamit pangthoraktuna yenglakpadadi iraina paiduna lairamba NACHOMDo manada thetuna lairambadu ubada ingang agna ritana masagi manakta sangshinduna ibema aurubadudadi iraina mamada mamaido fat on silaktuna akiba shaktamda nokfitang tawramlaga thuna yangna mamang thonglomda senkri ashumna masana thuna senthokhibaduda kadaidunu haiduna shawbana tane adubu iraidi mamang thongadu thuna hangdoktuna mapana senthokri shawbuga ritagasu machana senkhribadugi maikai tamna tanarai adubu miwaibana senma ngamloroidaba mongda iraidi paibugum tawduna thuna yangna mafam khangna senkhi masana senkhribadugi maikai da lauduna tanarakliba mama mapagado masabu mafam khangna tanaba ngamhauda mangkhrabada ritadi o khongna iraibu kauduna kablakli
ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯝꯖꯕꯤꯗ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯔꯤꯇꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯔꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯌꯣꯛ ꯐꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯂꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯦꯂꯦꯟꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯈꯪꯉꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒ ꯏꯔꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ 이칸 강호드는 ตุ้람바닥이 허글락라가 통항로보다 가나노 가리노 캉다바니 삐야마나 누파마부 마카우이 미트나 당갈락바두다 낙바가 바깥바가 분두나 이라이기 마쿠뚜불 럭통나바 깐나 혼네 아두부 빡 예감디 마담 카라 아둠나 마카우리 미트바두다디 켈렌도 소르 혼마 감실락트리 시가 돌아바 가직당 아역라바 단자두다 카우리 미트람바두 강타 타다라이 ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯈꯦꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯏ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯃꯤꯅ ꯏꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯅꯥꯁꯣꯝ ꯑꯃ ꯃꯅꯥꯗ ꯊꯦꯠꯂꯒ ꯏꯔꯩꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗꯁꯨ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯩꯗꯤ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯔꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯈꯥꯅ ꯈꯦꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯟꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡꯑꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯔꯩꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯟꯕꯨ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗꯒꯤ ꯀꯥꯎꯊꯔꯛꯏ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯦꯂꯦꯟꯗꯣ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯇꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯩꯅ ꯐꯠ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯦꯂꯦꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯃꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯒꯤꯠ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯏꯔꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯂꯪꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯈꯨꯅꯣꯛꯇꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯥꯎꯁꯩ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯏꯔꯩꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ
Mana adumna tauragan heli iraina pena nokpa. Asumna kelen bu amuk masampai duna shoro laka makai singlaga. Ngayok pagi pukri adu dalang taki. Ising adu dagi kelen yamna wana kakat na bakan no honaze. Adu bu iraisu ising duda song tarak duna kelen bu mangak sampai duna ising manung duda hanjin namsin duna kudak adu da haki. Asumna kelen wana kangon laga garisu tawang amdana du maksikri. Mahek sikibaga iraida nga sai makai sanglam THAWAI do mapal da thokri. Aduga koi pai duna khakna nokle. Asumna ngihaki matungda iraina wakhal tarak padadi magi manakta nipa mana siduna taribadu ubada masado pakat kiduna mana hausik lairiba sikadai duno haiduna koirai laiduna yengi. Adubu amamba numidang oibana mayek sengna di udi. Adubu famduda lairiba yumduda thaliba maingaladuna mafamdu kharadi ngali. Ngalak liba maingaladuna mafamaduda pukri lai haibas iraina khangi. Adu mahak hausikti masado pakat pana yom kiduna wakhal ita dadana kelenda haifetang yengamlaga kanna senki. Asumna mahak na mathong maram khangdana sum selakpada magi tungda miya mana mabu tanarakpugum tawri. Matawduda amuk ki hena kiraduna asum selakpada. Mama mapa amadi laikaidugi miyamna magi ming kauduna thirak libadu taraduna kanna laoy. Mana domna laurakpagi makhol tabada thiba lakliba mi singdo manak tamna sensilai. Asumna ritana masabu hek ubada mathada siena konuna kaplaga hairi. Nang bukadai da layru ribanu imagi bema. Iraisu mamabu ubada konsinduna kapli. Sawa sumasana tiak da kai da layrambadu mathwai warambadu kharadi paraduna amayo pibarendo onsenduna hairi. Oza kamdauni hausikti isa si karisu tawrak loroidra. Pibarelna akoibaduda munna yengduna hairi. Sasi yumda hana satnaba tawsi. Si haidana lakliba laikai mi singdu loina irai hoi gi yom tamna loina maklaknare. Tasengbadi sawna pibarel bu kaururaba matungda makhoina kappa amadi irai bu kaubugi makoldu tabada laikai miyam su thoglaktuna irai bu punna thiraklibani. Asumna sumlakbana yumdu yaurabada. Pibarel na mapam sana famlaga idaida gari thaudok thokibage nangna ningsingba khodingmak sithadana tammu haidan hanglai. Adubu iraina kina mana urakliba pumnamak tami. Haina gyan tarakpada aigi manakta asiba nipa ama targa lairami. Pukri achaw mayam sule hawi. Mana hairkliba wadu tabada laikai lairiba miyam singadunadi. Iraina nipadubu haliba oiraba zakla kandana murum sona bahori. Makoina ngangnariba mayamdu tabada iraina pakatna. Nati, aina hatpa nati. Ay kangdi, aina gyan tarakpada mahak na siraga lairambani. Aina hatpa nati. Wahay kaya si haida na kablakli. Matawdu da pibaril na tiyamjin biduna. Pakat kanu. Nang nahairiba sibu pukri mayama malayhawi haiba. Laikai sigi kachinda lairiba Imphaldagi mina ngagi farm tawbadu darani hibiyama hauzik phawba iraidi masado pakat pahandribani adubu wakhalda munna khallaga mahangna urakliba singadu ningsinglubada asum malakladuna tapna hairi mali moigi ngagi phamdo mali pibarelna adunadi siribani padudi kanabo iribasana laikai miyam lairibadugi maraktagi nipabana kaino samaiba miyama siauri hairaga aikhoina sida sumwari sanaraga laitholiba sibu kanano karino yenglusini aikoi laikai gi mi oiramba suya aina sum singnabada makhoi gi farm aduda a impaldagi farm dugi mapugi masa khelena hek lekpani siriba nipadu mahak oiramga duriba sala nipaduna hairak libadu taraga nipiya manamu aisu oiramgadaba malakle iraida amu onsilaga nipiduna laisabi macha nangna karigi ahingsida migi famlu tamna chalibadiya aduga midu nangna hatrabasu siraga tahawi hairabadi ngasaina aikhoini yumsida laktringaida hairakpa yadro
yengba chaluni dana kari angang luni sibo ingau hek ngauradana gyan minga tajade nupi duna hairak libadu taraga jawbasu khanpham khangdana tomina lai masana ngasai tawrakriba mawong matawduga hairuragadi masana nupadubu hatpa oiraba chatla haidana masu singnaraklaban maga chap manana ritasu singnari adubu makhoi anina masagi magun phachena khang adumna mi hatpa ngamgadaba nupi masanati masai iraina tawkriba mawong matawaduga hairurabadi iraigi masada fattaba lai amana sangduna tawriba oiraba chatla khanduna ta rita na maiba pibarel da haisere oja maiba isa na ngasai yumdagi senthokiba matamda isagi masada lai amana sangduna mabu senduna pukhiba mali ngasai su haise khrabaduni amuk tamunna yengbiuba ngasai wa ngangkiba nipa aduna amuk hairi hera itaimagi sase haujikti karisu tawdraba natro mi nipa masa masiraga tauri hairibado hani yenglugadabani chasimayam asengbudu khangdoklusi si haidana makhoi khara satki haidana hek tawri adubu makhoi ni hek satke tawbaga khangaudana haujik wa ngangkhriba nipa aduda saudaba kana gumba mana laktani ilakpagumna sapukani ilai adumna ikhangkhangaudana satke tawrambadagi nipa aduna tawrakliba mawong aduda mayam sensinduna kaidawri haidana hangi adubu nipa adudi ngaktuna akoibaduda koyengi mana adumna yenglakpada yum adugi hek suri takhamduda nipi amagi kiraba sakta mamana leptuna lairambadu ubada pakhatna mayam aduda yengu haidana nipa aduna makuthili mayam sumai kai adomde yenglakpada ure mangala magal loinana nupi amana sak yungna leptuna lairamlibadu madu hek urubada mayam pumnamak pakhatna aduna senkhiba su yauri khara amana sen mangamda masa pumba niktuna laiba misu yauri irai su nupi adubu ubada kiduna mamada sitna koli saubu su uriba sakta maduda munna yengduna kina lairi adubu amaiba pibarina fuk haugatlaga leptuna lairiba thawaidugi manak sangsinduna nang kari pami karigino nang nasida laklibasi thawai oikraba nakhoidi nakhoigi laifamda laigadabani ko miram lena sida nakhoigi laifam laiti aina nangonda saibi saithing piningdi thuna sakra chalo pibarelgi wadu taraga thawaiduna iraida makhuthilai mana dumna makhuthilakpada iraidi hena kiduna kappa horakli amaiba pibarelna thawaiduna pamliba sikarino haidana iraida kupni yenglakpada iraigi manada theliba nasomdu hek ubaga haibema nangi nasomdo aingonda piro haidan hairi adubu iraidi mamit mana uisalaga kaptuna laikri magi matawduda chawbana masagi manakta sangsinduna nasomdu lauthuklaga pibarelda pirai nasomduna munne yenglaga pibarelna thawaiduda laison kaya sonduna nasomdubu laimaida thami adumna nasomduna laimaida hek thambaga leplamliba thawaidu phamthaduna nasomduda munne yenglaga hikna kablakli magi matawduda adwaida yengduna lairiba mi pumnamak kibana masasingdo tawfam khangnadi adubu pibarelna thawaiduda onsinduna nangna apamadu hausikti phangli aduga karigino nangna nupi masa asida sangdana nipa adubu khalibade pibarelna hairiba wadu tabada lairiba miyamdo ngakna pibarelda loinamak yengai manadi ngasaina khanglabani iraigi masada thawai ama sangduna pumnamak tawbani haibasi adu mahakna hanglibado makhoi manakta lairiba thawai aduna karisu khumdana lai adubu pibarelna anjinna hangingli tanjaduda hanubiya mana thongadagi iboki bema haidana kanna kori ahagi matam oiribiduna kaurakpadu tabada miyam pumnamak hanubiduda amu mitfam thamai makhada famthaduna kaptuna lairamba thawaidu hanubiyadugi makhol hek tabada hena kapai aduga mafamarang khangda mangi mane hek mangkhibaga hanubiyaduna masado ngamda kaptuna nang satkino ibok butanamlaga nang satkino thaja iboki bema
kaptuna chensilai. Masado hairang ladana. Ahal oibana masado sungak pangamda tuge taurak padubu. Magi matungda lairiba miyamduna tuduna bangak piraga mayam lairibadu tamna pushalai. Hanubido makoina masakaya khandi aduna pibarel na tapna hangi. Ahal oirabiya nangbu kanano. Hanubido na kapna. Aigi isuni ausikta nakoigi namangda lairamba thawaido. Hanubido gi waduna mayam pumna ngakpa sumasumhen galai. Hanubido na makhata na wari liba horakli. Matam kharagi mamangda Rashiya madi thaja masu maben irai khoiga thangna laiba laikaya madayum honglakiban. Thajigi mama mapa na laikhidraba matung makhoi sagai na taina makhoi bu tanthorakiban. Karisu tausaba ngamdrabada masu mabeldo laikai sida apikpa ingkhola malaiduna ingna sikna laijerakpa puidriba matamduda. Amuk irai khoigi laikaida farm tawduna lairiba. Impaldagi sanjau paiba kelena nongma makoigi farm duda lakpada thajabu uki. Mabu hek urubadagi kelena thajabu pamduna hanjin nungsi pami haiduna takpa horaki. Adubu thajinadi kelenbu sungya yakidi. Magi lujadaba mawong matawa madi lairaba mibu hantana kanba matawduda yaningdraduna adumak laithokibani. Adubu mi fatabagi haunaba. Mana pamba poti phangdaba yadi haibagi mawongda thajabu magi oigi haidana asingba tanja ngaidana lakpan. Nongma thajana mathanta laikai pukri aduda ising sokpa lakpagi tanja lauduna kelena mabu fabikibani. Dubu thajana mabu kanbinaba haidana mafamduda koirau laurakpaduda mi khangnaраklabadi afaba oiraroi khanduna kelena thajigi makokta achaubu nungamana thomdaki. Kudakta thaja laimaida wakhal manglaga taki. Adumna mahakna lampak aduda wakhal manglaga taduna lairingi matamduda mabukna magidamak sembiba thajana silakpa nasomdu tahukibani. Mi laitabagi tanja lauduna kelena thajabu magi garida hapatuna pukraga makoigi farm tamna puraki. Farm adu hek yawbaga kelena thajabu yengbada mahaki thawai yauduna lairamle. Mabu ubada pakat khiduna kelena asiba masadu laikai dugi miyamna sangnadraba makoigi farm dugi maningda laiba asongba singnung amada phunjinki. Aduga amaibi kaya tanaduna kelena mangonda karisu tawraktanaba sinduna nungaina laithokibani. Masipumna maksi thajana mabuk rasigi mamangda laktuna hairambani. Masu hek mangkhibadagi rasidi karisu tawbadi ngamjada numit khudingi kaptuna telenkibani. Adu mahakna miyam taktuna kelena masu nupibu khatpani haiduna haijaba phawga yaukri. Adubu asumba praman puthokpa ngamdabadagi miyamna hanubigi soirolni masu mangkhibadagi ngaurabani haiduna thawa sakidi. Kelena thajabu toina lumba laki. Adubu thajinadi sungya yadi haibasi laikai miyam sukhara makai khangi. Adubu asumbadi makoina khangbanati. Aduna rasina kelen masu khatpani haiduna haijaribadudi thajada kelena toini yeli haiba khangbaduna wakhalna sagatlaga hairiba oirangbani haiduna laikai miyamna thawa sabikidabani. Asumna rasina kapna wari liba loirakpada lairiba laikai miyam amadi iraisu nungaitana taduna lai. Adugu pibarelna amukka hanna rasida tapna hangi. Aduga imana nasunupigit hawai mafamsida lairi haibasi kamdauna khangduna thienglabasida lakliban. Pibarelna hanglakiba wadu taraga rasina ibungo aidi mafam marang khangdrapani. Isu hek laikidabadagi koisa chattuna lairi. Aduna aina sumlakpada laikaigi miyamna wawa langdana bhuthokli haidana ngangnaduna lairambaduda aisu laklibani. Adubu isudo hausik phawba aibu warori male magi laman kumbirakti haidana. Adubu hausikti ai pele isugi thawaina fattaba mahiktubu hatkre.
Masiduna lehore. Numit khudingi aina magi phamduda chatlibani. Masi haure. Ay pele hauzikti. Ay pele. Iboki ibiyama. Nasagi laman na sana kumledo. Hairaga hikna kapai. Ahalduna hairiba liriba wari singdu taraba matung. Laikai miyama madi pibaril loirana. Thajaba phungki hairiba mafamadu. Kadaiduna haiduna koi tiraba matungda. Phanglaraduna haksangdubu haunabi matung inna. Mathau mangam ningtijana saubuna sinduna pangthokpiki. Hauzikti masui thawai na lairamlina tinkragani khanbada rasido mathamoi penjarami. Aduga hauzikti iraina mamaga mapagada haibadagi rasibu makhoiga punna laiminaki. Masuga kaina bagi ngauksatnaruraba matung hauzikti iraina masu oiduna rasiju amuk hanna ingna nungaina laizaki. Matam khara haukri. Nongma iraina ising sokpa lakpada domthilna matam kuina mama nabagi hospital da layurraba matung halakladuna mangona nasoma sembiduna piraki. Nasomdu hanana iraina khunkiba nasomduga sap manabagum tauki. Inau nauna nasomadu amu ubada iraina thajaba ningsinglaktuna domthilda thajigi wari pumba amatu sithadana tamjaki. Matang asida Nasomduda thawai hairiba wari asi loisinjari.